Медицина сумлӑ утӑмсемпе пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанса пырать. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче чӗре чирӗпе нушаланакан пепкесене операци тума пуҫларӗҫ. Братиславӑри ача-пӑча центрӗн профессорӗ Павел Гавора Чӑваш Енри ӗҫтешсене мастер-класс кӑтартрӗ. Паян унпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӗре ҫинче ҫын пурнӑҫӗ тытӑнса тӑрать. Чӑваш Енре пурӑнакан ачасем телейлӗ. Вӗсем Павел Гавора аллине лекнӗ. Операци пирки аса илтерекен ҫӗвӗ юлмасть. Ҫак меслетпе вӑл 19 ҫул каялла пӗрремӗш хут усӑ курнӑ. Операци 20 минут пырать. Ӑна ура вени е артери витӗр пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӗре патне ҫинҫе катетер лартаҫҫӗ. Ятарлӑ хатӗрсемпе шӑтӑксене уҫаҫҫӗ е тӑвӑрлатаҫҫӗ. Ирхине операци сӗтелӗ ҫинче выртнӑ ача каҫхине урамра утса ҫӳреме пултарать, ӑнлантарать Словаки профессорӗ. Чӑваш Ен тухтӑрӗсем хӑйсем те ӑсталӑхне туптарӗҫ. Павел Говоров вӗсен ӗҫне мухтарӗ. Малашне ҫавнашкал чаплӑ операцисене республикӑрах ирттерӗҫ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.